La petite mer bleue. Trop froide par ici, bon. Plus chaude là-bas. Ah! Le flot des vagues chatouille les jambes. Un crabe vert, un crabe rouge se serre la pince. Crac! Copain comme crevette. La petite mer bleue, la vie sous-marine, d'Olivier Bardoul et Emmanuel Housset, aux éditions du Ricochet. Trop froide par ici, bon. Plus chaude là-bas. Ah! Le flot des vagues chatouille les jambes. Un crabe orange, un crabe vert se serre la pince. Tchac! Copain comme crevette. Sur un rocher, une colonie de bigorneaux. L'étoile de mer étire ses petits bras musclés. Drôle d'animal, cette anémone. Et ses éponges pleines de trous. Tout mou, tout doux. Sous la poupe d'une épave, le poulpe crache un nuage d'encre, pchit, et se sauve. Dans le ventre de Monsieur Hippocampe campent ses petits œufs. Et cette pierre, elle bouge un peu, ouvre sa gueule. Saperlipopette, pas une pierre, un Saint-Pierre. Silence dans les profondeurs, vole la raie. Une pieuvre change d'humeur, de demeure, de couleur. Rond le poisson lune, gobe la méduse au clair de lune. Gloups! Une nuée de nageoires s'agite, le banc s'étire. Rôde un requin rusant sous cape. À pas de loup, le vieux loup de mer, petite, petite sardine, prends garde à tes écailles. Aïe, aïe, aïe! Derrière le bateau, la mouette rieuse. Yah! Plonge sa tête, virevolte, vise! Et s'en retourne sur le rivage. Fin.